Duh. Jhâ' mangkèn la nyaman mon la andi' roko' Surya, lengkap bân kopi. Maènaghi acel-acelan bâ'. Hidup padâ, maènaghi padâ. Wah, tadâ' sè nampong apa? Arèya sè nyaman, kan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah, buka, buka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Untung kayaknya mana dia di lai santai. Pokokna mon arè sè tèngko' macem kèng la pas cè' senneng ongghu. Mon di santai nyaman di kau dia, no? Iyâ, nyaman la kan kèng bân kopi nemen sè tèngko'. Engko' ghi' bhuru è dissa' jhuwa. Arapa kor tellon? Bâdâ orèng tabrakan. Tabrak-tabrakan dâremma? Orèng ajhâlân, orèng ajhâlân bân mobil ètabrak. Dâremma jâ' pertama. Iyâ, iyâ. Pas bisa di. Iyâ. Ada orèng tuh. Lah, arè orèng, bâdâ orèng lèbât è dinna' rèya, è tellon, yo. Jhâlân. Lah, mobil pas dâteng è dinna'. Mobil jhâjhâng biru dinna', orèng dinna' pas tabrak è budi. Adâ' lobâng mobil pas anu. Kello bânnè orèng. Pas ngopos bânnè orèng adâ'. Adhu. Cè' la karo kèng mènta'a roko', lèghâ pas kèng ghi' bânnya' kembhângan. Cè' la mènta'a pas kèng ghi' bângè bâcarèta orèng tatabrak apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, Bos. Kan, gimana, Pak? Abi ta' ngatèla. Ah, iyâ. Telok tangan, oh. Wah, macem roko' sè ghuyang, ya? Iyâ. Nama di roko' sè ghuyang, dah? Iyâ, nyala, iyâ, nyala, bentar, bentar. Kakè nonton aku bâdâ laèn, nonton dâ' roko' dâ' laèn. Manis-manis, kok laèn bân tabako. Oh, iyâ. Ini penting lagi, jhâ' dâ' Surya la bân tabako. Adhu, mon mandul la rèng, ta' tao-tao dhi sakalè. Ko' dâ' enna' entar ngampong roko' pakènè dâteng ngampong kèya. Adhu, tacan mandul la. Adhu, kopina teppa' tadâ', eh? Anu, engko' sè andi' janjian bân tang kanca ghellâ' kaloppaè, engko' ta' èsoro entar dhissan bi' tang kanca. Adhu. Kagak, apa kok ta' tadâ'? Iyâ, bânnè dâi kèng polana la kadhung ajhânjhiyân, ru ghellâ' kan ta' nyaman engko'. Iyâ, dhâddhi langsung nyo'ona pamit. Anu, langsung. Ghi' kadâ'. Abâ rè mon ta' buru bi' na'-kana' èpaghemmet roko' rè.